Lwajeb asirem ad yili, deg ulawen ad yefti, ɣas akka lweɛd iteqqes. Ɣas ma wteɣ di gma ass-agi, tasa ur tugi, bɣiɣ kan ad d-yefriwes. Inzi-agi, nniɣ-t-id i ikabaren n tsertit. I l'RCD, i l'FFS, i l'RPK. Ilaq afus deg ufus, ilaq afus deg ufus. Azekka, ilaq ad d-tinim, Nna Newwara, Nna Newwara yesɛan 80 n ssna, yettwarekḍen deg Iɛeẓẓugen, ters-d tsusmi. Ulac wi d-yennan ala i tmuḥeqranit. Nekkni d Iqbayliyen, nesɛa tadukli. Ass, ur nettdivizi ara a mmi-s tmurt. Ass-a ilaq tadukli. Nekkni yellan d ilmeẓyen n tmurt n Leqbayel, yesɛan 25 sna, 30 sna, ad d-nini belli amussu n lMAK d ilmeẓyen i t-irefden, mebla tugdi, mebla cemmek. Ass-a, di tmurt n Leqbayel, ad ttawḍen isallen belli adabu azzayri yebɣa ad ilikidi atmaten di tmurt n Leqbayel s yisem umussu n lMAK. Nekkini yellan d ilemẓi, tiɣri-w i les militants n lMAK yellan di tmurt n Leqbayel, ad sen-iniɣ ɣurwat, ɣurwat, acku adabu azzayri yebɣa ad ixdem tixazabin s yisem umussu n lMAK. Amussu n lMAK d amussu n talwit, d amussu n tugdut. Amussu n lMAK yessawel, yeldi tiwwura-ines akk i Yiqbayliyen, ɣas nemxallaf tiktiwin, d acu kan, d tabbuct n tyemmat taqbaylit i ɣ-isuṭṭḍen tirugza, nnif d lḥerma. Ass-a ma yella nɛemmed Nna Newwara yesɛan 75 sna di leɛmer-is, ad tettwarkeḍ deg Iɛeẓẓugen, ihi ay atmaten, cfut belli azekka la police n Lezzayer ad ɣ-d-tekcem s ixxamen. Ass-a ilaq ad d-nini tidet, adabu-agi yessexdem tadrimt ur yezmir ara, yessexdem la drogue ur yezmir ara, yessexdem tilawin di les hôtels n Tizi Wezzu i d-yusan ar tmurt n Leqbayel. Ass-a ay atmaten, yebɣa ad ɣ-yessexdem tisalafit. Ass-a ilaq ad teẓrem belli l'Association Internationale des Salafistes Qatariya chaque aseggas tessekcam-d 200 imelyaren ar tmurt n Leqbayel, anida ad teskriyin les associations caractère social daxel n tudrin n tmurt n Leqbayel. Ass-a, asuɣu-inu i l'HCA ixedmen tadukli akked l'association Iqra. L'association Iqra, ass-a ay atmaten, di Tubiret, di Bgayet, di Tizi Wezzu, ad teskriyin l'association Iqra i wakken ad sseɣren timɣarin-nneɣ, tiyemmatin-nneɣ, tutlayt taɛrabt, i wakken ad ɣ-snegren. Anwa i d-yefkan la note i les crèches di Tizi Wezzu i wakken interdit ad sseɣren taqbaylit i yigerdan-nneɣ? Anwi i yessusmen di Remḍan-agi les salafistes di Tizi Wezzu ad ttaken les enveloppes n 5 millions i yimdanen? Anida-ken ay ikafaren? Anida-ken a tidukliwin i wakken ad d-tilim annect-a? Ihi nekkini awal-iw ad d-iniɣ, afus deg ufus, taɛkumt ẓẓayen ad tifsus, tanemmirt-nwen. Azul fell-awen, je suis très content, nemlal-d dagini en tant que Kabyle. Ayen iḍerrun di tmurt la Kabylie, ayen iḍerrun di tmurt en Afrique du Nord en complet, ilaq ad nejmeɛ, ilaq ad neddukel, ilaq tadukli. Je m'excuse devant le, ma yella il y a quelqu'un i iwalan xedmeɣ un petit peu, qui ameddakel-agi, atan nemsefham très très bien. Qu'est-ce qu'il voulait dire? Qui bɣiɣ ad d-iniɣ yiwet n lḥaǧa, on peut rien faire sans l'unité, ma ulac tadukli, ur nessawaḍ ara ar kra. ara anwa i d-yeddan, anwa ur d-yeddin ara. Ilaq ad neddu, win yeddan yedda, ma d nekkni aql-aɣ nɛedda. Tanemmirt-nwen. Azul fell-awen. Ad d-iniɣ pour que le combat de la Kabylie puisse aboutir à quelque chose. Le seul et unique moyen de bloquer la langue arabe en Kabylie, c'est le premier point, les Kurdes, la première chose i xedmen, la fin des années 80, ils ont bloqué la langue arabe. Ils ont investi deg la langue-nsen. Nekkni deg la Kabylie, mara ils ont voté que la Kabylie, la Kabylie aura jamais son indépendance. Ass-agi, gma amecṭuḥ deg la Kabylie yekteb deg Skype, deg Facebook s taɛrabt. Amek i tebɣam ad nawi, amek i tebɣam ad tawi la Kabylie l'indépendance? Dagi, à Montréal, il y a des Kabyles ad sɣarayen arraw-nsen s taɛrabt, ad tcekkɛen leǧwameɛ.